Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 13 Septanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Prezidan Ramkalawan in dir pandan son konferans lapres yer swar ki lannen prosenn pou annan logmantasyon dan pansyon sekirite sosyal, dan lapey bann carer e osi logmantasyon dan lapey tou travayer servis piblik. Lotorite Servis Finansyel in donn leklersisman lo en sitiasyon kot en lakonpannyen in tarde pey envestiser ki'n met larzan dan en bond. Bann etidyan segonder atraver pei, sirtou nivo S5, in aprann plis lo zot swa karyer ozordi atraver en premye legzibisyon kolektiv lo ledikasyon tersyer ki Minister Ledikasyon in organize. Touzour dan nouvel, Lanbasad Lasin in anons plizyer aktivite pour promot kooperasyon bilateral ant Sesel e Lasin pour selebre 75yenm laniverser fondasyon Repiblik Lasin. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Lannen prosenn pou annan en logmantasyon dan pansyon sekirite sosyal, dan lapey bann carer e osi logmantasyon dan lapey tou travayer servis piblik. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n dir sa yer pandan son konferans lapres, in fer resorti ki sa i pa en mannev politik akoz eleksyon lannen prosenn, me plito parey i dir i ti'n anonse avan, ofir e amezir ki gouvernman i vwar lekonomi pei amelyore, i pou pas benefis avek lepep. Letan nou war ki pou dir nou kapab fer keksoz, nou fer li. E wi, mon'n anonse ki pou dir lannen prosenn, nou pou donn nou bann dimoun aze en logmantasyon dan zot sekirite sosyal. E wi, sa pou arive. Lot keksoz ki pou arive, parey mon'n osi dir, bann home carers, e yer mon ti dan zot seremoni kot bann ki'n servi pour 15 an, zot ti pe ganny rekonpans, mon ti anonse ki pou dir zot pou ganny en keksoz lannen prosenn. Mon kapab dir avek ou, wi, zot pou gannyen en logmantasyon. Logmantasyon lapey, wi, tou travayer dan servis piblik pou gannyen en logmantasyon lapey lannen prosenn. E sa i pou across the board, pour tou bann travayer. E mazinen ki pou dir zot ti'n ganny 10% lannen pase, e an 2025, zot pou ganny ankor. Georgette, tousala napa nanryen pour fer avek eleksyon. Napa nanryen pour fer avek lannen eleksyon. Si i annan lezot keksoz ki nou pou kapab, anmezir nou lekonomi fer pli byen, pour nou donn nou pep, nou pou fer li. Konsey Ladministrasyon SBC in dir ki napa okenn son zournalis ki pe azir konman ajan provokater pour okenn group. Sa i swiv remark Prezidan yer swar dan son konferans lapres lo en lartik dan zournal Guardian konsernan proteksyon torti zean e ekosistenm lo Assomption ek Aldabra. Dan son larepons, ladministrasyon SBC in dir ki i regretab ki en zournalis in ganny targete pour louvraz kolektiv ki medya pe fer pour enform e edik piblik, partikilyerman lo bann size ki piblik pa ti pou konnen. Sa deklarasyon SBC i kontinyen an dizan ki bann remark parey i senpleman entimid e dekouraz zournalis pour fer travay ki zot ekspekte fer dan nou zenn demokrasi. Sa deklarasyon SBC i kontinyen an dizan ki se bann tel remark kont travayer medya ki'n fer Sesel perdi pwen lo lendeks laliberte lekspresyon mondyal. Bord direkter SBC i alors demann tou bann parti prenan pour azir zis dan lafason ki zot tret zournalis e medya an zeneral, partikilyerman la konman nou pe apros eleksyon 2025. Deklarasyon Bord Ladministrasyon SBC i ankouraz tou zournalis pour fer zot rapor avek laverite e dan en fason obzektif lo tou size ki konsern lentere piblik. E in reafirm son langazman pour siport e defann son bann zournalis e tou pratikan medya dan zot latas nob e dan zot responsabilite ki zot annan pour enforme e edik piblik lo tou size ki konsern zot. Prezidan Wavel Ramkalawan pe al lo en vizit ofisyel Havana, Cuba, le 16 ziska le 20 Septanm. Sa i lo lenvitasyon Prezidan Cuba, Miguel Diaz-Canel Bermudez. Apre son langazman ofisyel Havana, Prezidan Ramkalawan pou al partisip dan 79yenm sesyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini, UNGA, ki pou fer ant le 23 a le 27 Septanm. Pandan son labsans, se Vis Prezidan Ahmed Afif ki pou pran son travay e responsabilite. Prezidan Ramkalawan in ozordi anons lapwentman Manmzel Teresa Dogley konman nouvo sekreter prensipal pour Lofis Prezidan. Manmzel Dogley i annan en Masters dan ladministrasyon piblik sorti kot Lenstiti Eastern and Southern Africa Management avek Liniversite Sesel e in travay 16 an dan servis piblik kot in okip plizyer pozisyon. Avan son lapwentman konman sekreter prensipal pour Lofis Prezidan, i ti okip pozisyon Sef Egzekitif Komisyon Lenformasyon, en pozisyon ki in okipe depi 2019 ziska son lapwentman konman sekreter prensipal ki'n pran lefe le 1er sa mwan. Pour le moman, Lotorite Lapes, SFA, pankor tonm lo en desizyon final lo ki pou arive avek bann peser ki pe servi bazar Sir Selwyn Clarke. Relokasyon bann peser i konsern letan ki bann bazardye ki vann fri, legim, bouse e artizan ki bezwen sorti dan sa bazar. Pour note, sa bann dimoun ki osi enkli peser ti'n devret fini sorti dan bazar depi lafen Out. Reprezantan sa lotorite, Derrick Monthy, in fer resorti ki si zot pa ganny en landrwa apropriye, opsyon retourn zot dan distrik pou reste, me i pa defini. Parey ti anonse dan konferans Minister Lagrikiltir ki ti fer an Zilyet, Lotorite Lapes i ankor pe rod en landrwa pli izyenik e konfortab pour bann peser. Reprezantan sa lotorite, Derrick Monthy, i dir ki zot ankor an diskisyon e i annan plizyer propozisyon. Prensipalman, bann konversasyon inisyal nou ti gannyen avek zot, bokou konsern in leve lo pozisyonnman avek landrwa ideal. Landrwa prefere ti menm avek pou bouz avek bazar legim, me apre ki nou sitiasyon in ganny assess pour ex-SMB, nou a pou dir pa fezab. Menm i pa pou en bon kondisyon pour met tou le de ansanm, akoz menm si i annan lespas, i annan konstrent ki vin avek zot mouvman dan zot ale. So, pour le moman, sa ki nou pe fer, nou pe get bann lezot site pour nou kapab propoze, me avan nou fer sa, Ministry avek SFA pe fer sir nou konsilte ek bann lezot departman konsernen, parey lasante, lanvironnman, e letan nou vin lo latab pour nou rediskite, nou fer sir nou annan bann opsyon ki deza kredib pour nou kapab pran en desizyon. E letan nou dir tou konversasyon pour met lo latab, tou dimoun i on board, eski i annan okenn reprezantan peser ki pe dyaloge lo la? Efektivman, letan nou ti zwenn zot an premye, letan nou ti diskit lo relokasyon lo bann lezot landrwa, nou ti konsilte avek de trwa reprezantan, avek bann peser, zis pour ganny en pe zot santiman lo ki mannyer keksoz ti pou afekte zot. So, nou met bann pwen tre valab devan, akoz nou, nou pe esey fer fason pour nou ganny landrwa ki santral avek Victoria, ki pou ease of business pour zot, e osi konvenab pour servis, ki pa pou kree okenn problenm pour lanvironnman, e osi pour public health, e osi pour kliyan pour vin en lenkonvenyans. So, sa i bann kriter ki nou, nou pe esey fer fason pour nou kapab met tou an konsiderasyon, ki avan nou al lo latab, ankor enn fwa, nou fini kredib dan sa ki nou pe vin avek. Parmi bann propozisyon ti lanmenm deryer ansyen batiman STC, me in annan kantite diskisyon lo sa size. I annan sa kestyon lizyenn, lakantite mouvman transpor, parmi lezot konstrent. Parking deza vin en problenm Victoria, fason unloading, offloading, ki mannyer zot pou gard tanperatir pour zot pwason akoz dan ice. Ler ou met latant, i pa pou konvenab, larzan pou al fer tanporer, en striktir tanporer apre pour retire. So, tousala ti bann kestyon ki nou ti pe demande. Eski i fer sans pour al met en serten kantite larzan pour en serten kantite letan, an sasan ki apre ou pe tourn dan landrwa, oubyen pa fer landrwa fasilite pli modern? Msye Monthy fer resorti ki zot anvi ki letan zot pran okenn desizyon, tou sa ki konsernen i dakor avek desizyon final. Akoz nou pa anvi vin enpoz lo personn, nou anvi fer sir pour dir en dyalog ki nou pe travay ansanm. Akoz sa i pour Sesel apre tou, i pour nou tou pour demen. Nou bezwen pran konsiderasyon lasante dimoun, lijyenn, me osi peser ek zot fason viv, avek zot gannyen. Opsyon pour al dan distrik i reste si bann konsernen pa tonm lo en konsansis. Repitasyon sekter servis finansyel e proteksyon konsomater i bann rezon prensipal akoz Lotorite Servis Finansyel, FSA, in fer piblik konnen ki bond en lakonpannyen in sispann. Sa size ti monte dan en konferans lapres resaman par Labank Santral lo stabilite finansyel pei. FSA in eksplike dan en konferans lapres ki sa lakonpannyen enternasyonal ki anrezistre isi pe negosye avek envestiser endividi lo ki fason pour rann zot zot larzan apre ki peyman in an retar. En lakonpannyen i pibliy en bond e envit envestiser pour aste, ki vin konman en loan pour sa lakonpannyen, e zot fikse en dat spesifik kan pour rann sa larzan, swivi par lentere lo sa sonm. Letan sa dat i arive e i pa kapab peye, ki term Angle i en bond default, la i vin en sitiasyon konsern pour sa ki'n envestir son larzan e pour Lotorite Servis Finansyel osi. Sa bond li menm in ganny sispann. OK? Me selman loperasyon sa lakonpannyen li, i kontinyen. OK? So, sispansyon sa bond i senpleman pour protez sa bann dimoun ki actually, ki'n already envestir, me also at the same time, pli enportan ki nouvo dimoun pa pe subscribe lo sa bond. So, in ganny sispann the bond, me selman lakonpannyen li menm i remain operational. E i atraver sa loperasyon, parey ou'n dir, ki li prezan i bezwen fer son bann negosyasyon pour li regarde ki mannyer i pou kapab petet rann larzan sa bann dimoun. FSA i fer kler ki sa sitiasyon avek sa bond i napa okenn relasyon avek bond ki gouvernman i pibliye, i napa gran lefe lo stabilite finansyel, me i en konsern pour repitasyon sa sekter. Si servis finansyel Sesel ou annan en antite ki li in issue en bond to piblik, e apre i ariv en sirkonstans ki i default, then obviously from a reputational standpoint, i vedir pour dir i annan serten negative konotasyon ki asosye avek. Ki mon ti a kontan fer kler, se ki dimoun, mon krwar nou tou, nou pou konnen kwa ki bann envestisman oubyen bann keksoz ki nou partisip ladan. Nou bezwen fer sir, an term nou prop responsabilite finansyel, an term nou byennet finansyel, pour dir nou konnen kwa ki nou pe invest, kwa ki nou pe actually depans ladan. Msye Samson in osi fer kler ki i annan bond ki en lakonpannyen i fer lagreman avek envestiser an prive, sa FSA pa antre ladan. Me de ki sa in pibliye an piblik, i annan bann prosedir ki bezwen pas devan sa lotorite. Lo en lot size servis finansyel ki osi annan pour fer avek FSA, bann kliyan ki annan zot par lo labours Merge e ki ti kliyan en manm lo sa labours pe kapab fer zot tranzaksyon parey labitid. Sa i swiv konfizyon apre ki sa manm in termin son lagreman avek sa labours. Direkter ki siperviz marse kapital e progranm lenvestisman, Virginie Quatre, in eklersi sa konfizyon. Apartir le 31 Out, ti annan en manm lo en securities exchange ki li ti'n fini donn son notis pour li termin son lagreman avek sa securities exchange. Prezan, enn bann reperkisyon in annan ki son bann kliyan pour li ki annan bann par lo sa securities exchange, pour le moman ti annan en pe konfizyon lo ki ti pour zot bann opsyon. E sa i definitivman akoz zot annan zot bann par ki zot ti pou bezwen fer, bann pozisyon ki zot annan lo sa securities exchange. Aprezan, nou, konman FSA, depi o moman ki sa notis in ganny donnen, nou'n asize, nou'n swiv sa sitiasyon pour gete byen ki bann deroulman ki'n pase lo kote terminasyon. Sa i vedir bann lenvestiser, lo kote tou kalite lenvestisman zot annan, bann par lo sa exchange, e menm bann larzan. E apre ki'n pran lefe, pour le moman nou'n war ki apartir Septanm, tou bann envestiser ki annan bann par ek lezot lenvestisman lo sa exchange in kapab tranzisyonnen. Sa vedir zot annan zot bann kont avek sa securities exchange e zot ti ganny donnen tou zot bann opsyon. Sa vedir kalite kont ki zot ti annan, si zot anvi fer okenn kalite tranzaksyon, oubyen si zot anvi bann kont ki zot pou kapab zis vwar zot bann pozisyon, E pour le moman nou kapab dir ki keksoz i stab. Sa manm in fini terminen, in fer son depar e loperasyon lo Securities Exchange i kontinyen e tou bann dimoun, bann envestiser ki annan zot par pour le moman zot kapab ganny akse. E si zot annan okenn lezot kestyon, lenformasyon, zot kapab menm kontinyen lyez avek sa exchange li menm. En gran nonm etidyan bann lekol segonder atraver pei in al kot Lenstiti Formasyon Ansenyan, SAIT, ozordi, kot ti annan en gran legzibisyon lo ledikasyon tersyer, ledikasyon apre segonder. Tou bann sant profesyonnel ek lezot lenstitisyon ledikasyon o nivo dan pei in partisip dan sa legzibisyon. I fer premye fwa ki Minister Ledikasyon i organiz en tel legzibisyon ki'n deroul anba tenm Fer bann swa ledikasyon tersyer byen enformen pour en lavenir prospere. Sete Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Merla Hulantin, ki ti lans sa legzibisyon dan prezans Premyer Dam, Madanm Linda Ramkalawan, ek Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ek lezot envite. Tou bann lenstitisyon pos-segonder oubyen bann sant profesyonnel, nef zot an tou, ki enkli SIAD, SIT, SAIT, SBSA, SIA, SMA, STA, NIHSS ek SALS, in partisip dan sa legzibisyon ki'n fer dan kafetarya SAIT, akote Lakademi Lapolis Sesel, SPA, ki'n osi retourn lo lalis bann lenstitisyon sa nivo. An plis, ti osi annan partisipasyon kat lezot lenstitisyon pli o nivo, parey SIDOL, Lenstiti Guy Morel ek Liniversite Sesel, e osi Minister Lanplwa avek son progranm pour lanplwa. Parmi bann viziter kot sa levennman, ti osi annan etidyan segonder sorti Praslin ek La Digue. Tenm sa legzibisyon, Fer bann swa ledikasyon tersyer byen enformen pour en lavenir prospere, i resanble tenm lasemenn karyer sa lannen, ki ti Fer bann swa karyer enformen pour en lavenir prospere. Louvertir sa legzibisyon ti'n fer pli boner dan Auditorium SAIT. Dear learners, choosing a career is one of the most important decisions in life. It's a decision that influences not just your professional success, but also your personal happiness, your impact on others, and your sense of fulfillment. But remember, a career is more than a job title. It's about pursuing something that aligns with your values, strengths, and passions. Each career path presents its unique challenges, opportunities, and rewards. The key is to find what resonates with you. Osi kot sa aktivite, serten etidyan sant profesyonnel ti fer temwannyaz lo zot leksperyans dan sa bann sant. Camilla Bistoquet, 17 an, i en etidyan Lakademi Tourizm, i pe fer premye lannen sertifika avanse dan restoran ek bar. I gou, fransman. Lanvironnman lekol osi i normal. Mon ti a voudre annan bokou garson ki pou join bar restoran osi. Sa kours ki mon pe fer. Daryl Louise, 21 an, i en etidyan SIT. I ti zwenn sa lenstitisyon konman en etidyan matir ki dan son premye lannen. Mon ti pe etidye Advanced Certificate in Carpentry avan, e la mon pe swiv National Diploma in Construction. So, rezon ki mon'n fer li, se akoz mon anvi agrandi mon konesans dan konstriksyon. So, apre ki mon ti fini sa apranti, mon ti deside pour mon join sa course. Li ki pou al pour 3 an. Isi dan pei nou mank bokou bann tradesmen, so nou bezwen bann etidyan ki kit S5, sa dan segonder, pour zot kapab join isi, pour zot kapab swazir en metye demen dan konstriksyon. Pour bann lekol Mahé, otan etidyan ki ti kapab in partisipe. Tandis ki lekol segonder Praslin ek La Digue in anvoy nef etidyan sakenn. Mon ganny bann lide, mannyer zot ete, bann eksperyans marmay, mannyer zot in pase depi ler zot in konmanse, from year 1 till year 2, 3, kot in arive la. Bann lenformasyon, kalite ki mon anvi vini ler mon gran, i accountant, e maybe dan lefitir entrepreneur. Lekol ki mon le ale i SALS. Mon ti anvi al SIT al aprann mechanical engineering. Mon ganny ta opsyon, ta lenformasyon, kareman. Sa legzibisyon ti osi ouver pour bann adilt ki ti a kontan zwenn enn sa bann lenstitisyon pos-segonder oubyen lenstitisyon ledikasyon tersyer. Bann etidyan ozordi i ekspekte war ki bann diferan lorganizasyon tersyer i annan pour ofer pour bann etidyan ki pou fini S5 sa lannen, ki zot pou pe ofer lannen prosenn, e osi zot pou war ki kriter ki annan pour zot kapab achieve pour zot antre dan enn sa bann course. Lapolis avan ti avek nou, ti'n exit pour en pe letan, la i pe retournen avek en course Certificate in Policing. Nou'n les li open kantite etidyan ki kapab vini, espesyalman etidyan S5, akoz nou anvi ki bann etidyan S5 zot fer bann desizyon ki baze lo lenformasyon ki kredib. Aplikasyon pour bann pos segonder i pa zis pour S5, i osi bann piblik an deor, me selman fodre ou annan sa kriter, ou meet kriter, dapre kriter ki pe demande, dapre bann kalifikasyon ki ou bezwen annan. Nou pe gete ki mannyer i ale pour nou fer li vin en annual event. E kot sa seremoni, etidyan bann sant profesyonnel ti osi fer en pti defile dan zot bann liniform ek lezot labiyman, e osi avek bann diferan lekipman ki zot servi dan zot lenstitisyon respektif. Liniversite Sesel ti a swete ganny en campus ki alaoter son lobzektif, kot i ganny bann resours pli apropriye, lefet ki liniversite i pe devlope. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, in dir sa i son rev pour bann lannen ki pe vini. Sa liniversite pou pli tar sa mwan selebre son 15yenm laniverser, e pour selebre sa lokazyon, sa liniversite pe organiz plizyer aktivite, tel konman konferans akademik ek manifestasyon kiltirel. Liniversite Sesel ti ganny etabli le 17 Septanm 2009 avek enn son bi se pour prodwi plis profesyonnel byen kalifye dan pei. Depi tou sa letan, ki distans ki'n arive pour akonpli sa e lezot lobzektif? Sa en kestyon nou ti demann bann responsab kot sa liniversite, la ki sa lenstitisyon i pe organiz plizyer aktivite pour selebre son 15yenm laniverser. 2009, lobzektif sete ki nou annan en graduate dan sak household. Mon krwar i annan household ki annan plis ki en graduate by now, akoz Sesel lakantite dimoun, me i ankor annan ki nou pe train. Donk sa deza, i annan ki nou'n achieve quite a bit, me nou ankor pe train Seselwa pour pran sa bann pozisyon e pour vin bann profesyonnel kalifye. Me osi bann proze, nou ti konmans plis bann lansennyman, teaching. E atraver sa bann lannen nou vwar prezan, nou pe annan tou sa konferans ki pe vin Sesel. Par egzanp, sa enn sustainability tourism. I annan preske 300 dimoun ki pe vini e pe fer nou konfyans pour vin the panel moderators. Sa i pa ariv fasil dan lemonn akademik. Savedir ler i pe donn ou sa loportinite, savedir ou kapab fer li. Savedir nou pe konmans ganny vwar konman en liniversite kredib. Vis Sanselye Perrault i dir enn bann lobzektif ki zot pa ankor atenn, se pour ganny en campus ki reponn zot bezwen, lefet ki pli ale, Liniversite Sesel pe devlop plis. Pli ale, liniversite i devlope. Pli ale, nou bezwen bann rooms ki appropriate, bann kek labs ki pli appropriate. Nou pe koz IT, nou bezwen lekipman. I pa vedir nou bezwen kantite building. Ou konpran mwan? E nou staff i bezwen lekipman, zouti apropriye. Donk sa i nou challenge ki nou pa ankor achieve e ki nou krwar nou lo semen pour nou achieve avek sipor tou dimoun. E zisteman, ti annan en letan, mon konpran pour dir zot ti pe rod en pe bann etidyan etranze pour vin isi. Ki mannyer sa pe ale? Sa osi en lobzektif ki nou krwar nou pou atenn si nou ganny en campus avek akomodasyon. Akoz lentere pour etranze vin etidye isi i gran. Par zour nou ganny kantite demann. Zot anvi vin etidye lanvironnman, ledikasyon, langaz, akoz sa osi nou annan en non ladan. Zot anvi vin fer menm IT isi Sesel. Me nou problenm se ki nou napa akomodasyon ki ase afordab pour sa bann etidyan vini peye e reste Sesel. Pour vin reste Sesel, nou bezwen en better package pour en etidyan etranze anvi vini. Donk liniversite nou bezwen fer en fason donn akomodasyon ki en etidyan i kapab peye, akoz i pa en touris li. An sa ki konsern bann aktivite ki UNISE pe fer pour selebre son 15yenm laniverser, parmi i annan bann konferans akademik, manifestasyon kiltirel e lezot. Nou pou annan nou en cultural show, kot nou'n apros bann diferan professional centres, bann lekol, e osi bann talan internally kot liniversite, kot nou pou annan nou sa cultural show dan auditorium, e sa i for free. nou pe envit plizyer dimoun vini, vin regarde, vin get en pti pe bann talan ki nou annan, nou etidyan, nou alumni, nou bann neighbors, nou bann potential students, tousala pou perform on that day. E le 25, en lot gran aktivite, so sa i pou en sware, kot i en variety show, kot nou pou annan nou bann very top local artists ki pe kolabor avek liniversite, pe siporte, pe ed liniversite pour fer li arive. E bi pour nou fer sa sware, se nou annan en auditorium isi Anse Royale ki pa ganny servi as much ki nou ti a kontan li ganny servi, me selman nou pe lans li avek sa bann artis, kot zot pe donn nou sa sipor, kot apre i kapab vin en fason kot plis artis i servi sa auditorium pour kapab fer zot bann performans kiltirel, artistik. Pour plis detay lo bann progranm aktivite, sa in ganny mete lo sit web Liniversite Sesel. Lofis ansyen Prezidan Danny Faure in alert piblik ki serten kriminel pe servi son non pour fors dimoun pran zot larzan e envesti dan en skim ilegal dan lanmonnen kripto. Sa pe sirkile lo rezo sosyal tel konman Facebook ek Instagram. Lapolis in dir ki in ganny enformen lo sa ka frod ki dan laform en fo interview kot ansyen Prezidan Faure in swadizan donn bann lorganizasyon medya enternasyonal e kot i pe swadizan ankouraz dimoun pour envesti dan en platform kripto. Prezidan Faure in kondann sa kalite aktivite kriminel ki i dir i annan pour bi sali son repitasyon. Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, in remersye Sesel e tou Seselwa pour sa bon korperasyon ki egziste ant le de pei. Anbasader in anons plizyer aktivite kiltirel, detant, parmi lezot, ki pou annan alokazyon sa bann zour selebrasyon. I ti fer sa lanons pandan en konferans lapres kot son rezidans Saint Louis, kot i ti osi donn en bilan lo some Lafrik Lasin ki Prezidan Ramkalawan ti osi asiste. So first, the China Film Festival. The embassy, in collaboration with the China Film Administration, Seychelles National Institute for Culture, Heritage and the Arts, the Anti-China Film Archive will present six Chinese films to Seychellois audience from September 15th to 20th. The film will be screened at the Lipam Cinema, and the launching ceremony will take place at 6 in the afternoon on September 15th. The screening that will follow is Ride On, an action plus comedy movie starred by Jackie Chan. The other five films for the festival will be Lighting Up the Stars, Homecoming, One and Only, Ping Pong of China, and Moon Man. All of them are made in recent years. We hope that through this blend of contemporary Chinese films, Seychellois friends will get a glimpse of how ordinary Chinese people live and their fine sentiments. We are convinced that this will deepen cultural exchanges and mutual learning between our two people. The second activity will be the celebration of the 75th anniversary of the founding of the People's Republic of China and Chengdu Culture and Tourism Experience event, which will be held at 10:30 on September 21st at Ganming Hall, Victoria. It is to be organized by the Chinese Association of Seychelles, Chengdu Municipal People's Government, Seychelles National Institute for Culture, Heritage and Arts, Office of the Mayor of Victoria, as well as the embassy. The Chinese community in Seychelles will take this opportunity to celebrate the 75th anniversary of People's Republic of China with local friends in the form of Chinese bazaar, which is very popular and welcomed by our local friends. At this same time, the Chengdu delegation will introduce the proposed charter flight arrangement and give introduction on business, culture and tourism cooperation opportunity, and welcome Seychellois friends to visit Chengdu. E aprezan, pour en koreksyon konsernan lakantite larzan ki'n kout Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, pour aste nouvo bin, nou ti dir dan reportaz ki'n kout LWMA 205 milyon roupi pour aste sa anviron 3100 bin, kan anefe in kout sa lazans 2.5 milyon roupi. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Pas en bon sware e osi wikenn. Bonswar.